Oke, Wakino. Yuk ya. Iya, hati-hati ya Mbak ya. Iya. Aduh, tanya sama ibu, emang kenapa gembrot? Ya mungkin ada benernya juga ibunya Fadil. Kalau makan bakso, ntar bisa gemuk kalau keseringan. Kalau gemuk biasanya gampang banget kena penyakit, Dil. Ambil, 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 Dil. Yuk. Itu buat beli ketoprak ya. Ketoprak tuh kenyang, enak, sehat lagi. Makasih ya, Om. Sama-sama. Ya udah, jangan nangis lagi ya. Dil. Empok. Fadil beli ketoprak dulu ya, Om. Ya. Iya. Boy, jangan sering-sering kasih Fadil, Boy. Terkebiasaan tuh anak. Bantu anak yatim tuh kudu. Rasulullah kan ngajarin begitu. Nyenengin, bahagiain, pokoknya bikin dia happy deh. Itu kudu tugas kita. Yang benar. Tepatnya apa nih? Fadilnya yang yatim, apa emaknya yang jande? Astagfirullahaladzim. Lu jangan gosip deh. Oh, lu gosip sih? Ini bukan gosip, bukan. Fakta dong. Gue ikhlas. Gue ikhlas, hakul yakin. Ikhlas gue. Ikhlas? Ikhlas banget. Modusnya ikhlas. Lu gitu sih. Emang ada aneh ya? Aneh. Perasaan gue biasa aja deh. Jauh-jauh lu dari kampung. Nyarinya jande. Astagfirullahaladzim. Ntar dulu lah, jauh-jauh lu dari Teluk Pucung. Ah, gue ikhlas. Astagfirullahaladzim. Orang ya orang. Enak itu batagor. Iya, emang dia sering makan di situ. Anak ini susah sekali dibilanginnya. Tapi lagi deh. Iya. Boleh, boleh, boleh. Yaudah, Ja. Ya. Aku masuk duluan ya. Sampai ketemu besok ya. Ya, dah. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wardah, Umi nggak suka ya kamu nyoba-nyoba pacaran kayak gitu. Siapa yang pacaran sih, Mi? Dengar dulu, Umi ingin kamu sukses dalam pendidikan. Nggak usahlah pacar-pacaran gitu. Umi kok ngomong gitu sih? Emang siapa yang pacaran? Itu tadi apa? Reja itu cuma teman Wardah, Mi. Kita nggak pacaran. Temen-temen, lama-lama demen, terus pacaran, terus kecelakaan deh. Umi kok ngomong gitu sih? Ya siapa tahu. Seharusnya Umi nggak boleh ngomong kayak gitu, Mi. Umi ngomong apa adanya. Omongan orang tua itu doa, Mi, buat anaknya. Dan secara nggak langsung, Umi udah ngedoain Wardah yang buruk. Astagfirullahaladzim. Itu rumahnya, Say. Yang mana? Itu yang pagarnya tinggi. Yang ini rumah murid. Bukan sih, Say. Itu rumah Babe sama Nyai. Ya, artinya sama juga punya kamu dong. Mau mampir nggak nih? Tapi kalau mampir, Ayah takut. Soalnya Babe Ayah itu orangnya mudi, takutnya tuh malah apa? Enggak apa-apa lah. Next time aja ya. Oh gitu ya, Say. Iya deh. Thanks a lot ya, Say. Iya. Mbak. Nak. Iya, Mbak. Maaf Pak, mau ketemu siapa ya Pak? Oh enggak, ini benar rumahnya Rina. Iya Pak, kenapa ya Pak? Oh enggak apa-apa. Terima kasih. Ya Pak, hati-hati Pak. Mbak, sebentar Mbak, saya bukain Mbak. Iya, Nok. Ya. Makasih ya, Nok. Sama-sama Mbak. Mbak, besok mau lagi nggak Mbak? Kalau Mbak mau lagi, nanti saya SMS dulu Mbak. Intinya sebelum atau sesudah bos saya berangkat kerja Mbak. Gimana Mbak? Oke, Wakino. Yuk ya. Iya, hati-hati ya Mbak ya. Iya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sarah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Faang? Iya. Bang Faang nggak mau ke musola? Saya kan maghrib udah dari tadi, Bang. Iya, itu juga Bang Faang udah mau ke sono. Tuh, udah pakai sarung. Rapi. Sarah mau sholat juga? Iya, Sarah juga mau sholat. Oh gitu. Yaudah, abang duluan deh kalau gitu ya. Ya, yaudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi imamnya dong, gue dong. Sarah, itu tadi pacar kamu ya? Nggak tahu. Kok nggak tahu sih? Iya, karena aku lagi nggak mikirin soal cowok. Iya, dia orangnya perhatian sih. Ya udah, tunggu apa lagi? Tunggu apaan? Ya kali aja gitu ada yang lagi ditunggu. Mendingan kita sholat dulu ya. Ih, jangan ngalingin omongan deh. Ya tadinya kita emang mau sholat. Ayo sholat dulu ya. Ya ayo sholat dulu. Assalamualaikum, Sar. Datang lagi tuh. Assalamualaikum. Kan, tunggu sini ya. Waalaikumsalam. Bang Apoy, ada apa Bang? Abang lagi nyari Faang, ada nggak? Bukannya tadi Bang Faang pergi ke musola ya? Ini abang justru habis ke musola, bukan dia kemari, enggak? Iya, tadi Bang Faang kesini, cuma tadi udah pergi lagi. Tuh anak gampang banget ngilangnya, bingung nggak? Bingung ya? Kelakuannya. Aduh, kemana ya Bang? Yaudah deh, aku balik dulu ya. Iya udah. Sampai ketemu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Apoy. Astagfirullahaladzim, ini dia orangnya. Sholat loh. Ya dia malah nyengir. Lu kan tadi ke rumah Sarah, kan ada musola di situ. Apa gak ke sholat? Iya, gue tadi udah mau berangkat, tapi telat. Daripada masbuk, dengan gue balik kan. Ya Allah, terus ngapa kagak sholat ini? Lu nantangin Allah kalau kayak begitu. Ngadu ilmu namanya sama Allah, kagak boleh. Sholatlah. Kan kita sama-sama tahu. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim. Sahun. Sedang.